Kucing bener apa? Apa? Apa ini apa? Sempat ini ya, kayaknya. Ya, lu kayak di zaman sekarang lu. Lah, emang apa? Ya itu lu dikit-dikit bete lah, iseng lah. Namain gua kayak apa burung gajah. Itu. Ya, elah. Lu iseng deh. Hah? Ya, terus diam sini. Ini masih aku dulu. Masih aku dulu. Ngapain tuh catur? Hah? Iya, lu ngobrol kan sama catur tuh. Buset. Suwe bener lu. Aduh. Ngapa? Lu ngapa? Begini Bang Yong, sendal jepit bikin saya hilang, Bang Yong. Gila, beli lagi aja sih timbang sendal jepit. Lah, dikira enak. Punya pohon duit kita. Nah itu depan rumah lu bukan pohon duit. Enak aja kalau ada pohon duit mah Bang Yong, tinggal nyabutin doang, bikin narik dada aja ini mah kita mah. Aduh, Bang Yong, Bang Yong. Lu dari mana, Lang? Habis beli kopi, warung, Kirolang. Kata gua harus, gua ngopi aja ya, ah. Ayo dah. Aduh, mana ini Stepai? Dari tadi gue tungguin dari siang sampai ke mau malam lagi nih. Udah kerjaan mana belum beres. Ini bocah kemana ya? Coba gue cari sana lah, mudah-mudahan ada nih orang. Woi, si Suro kemana ya? Dari tadi gue cariin kagak ketemu-ketemu ini. Dia kemana ini si Suro? Telepon si tulang dulu ah, kali aja dia tahu. Telepon telepon. Halo Lang. Ya. Halo. Dia lagi di mana? Di rumah. Lu lihat Suro nggak? Dari tadi gue nyariin dia dari pagi sampai sore, sampai ketemu malam nggak ketemu. Lah emang kakak ketemu-temu? Lu kemari dah, sini. Temenin gua nyari Suro yuk. Ya udah, gua ke sono. Hah? Oke, ini OTW gua ya. Kamar mandi udah ini. Ayo. Mudah-mudahan dia tahu. Lu nggak lihat apa? Orang lagi jam kembang main tabrak-tabrak aja lu. Emang nggak tahu lu? Buset Jok, timbang lu nyirap kembang doang juga lu sampai situ nyampe. Lah, lu kok ngotot sih lu? Lah, emang mata lu kotok, Jok. Emang gak ketemu dari sore sampai sekarang? Belum Lang, puyeng kalau gua nyariin dia dari tadi muter-muter. Kemana dia? Tahu. Ya kita cariin aja kalau gitu yuk. Makanya gua nelpon lu nih, minta temenin biar gua nggak bete. Iya yuk, temenin yuk. Ayo, cari ya. Cari aja lah dia. Mana dia? Ah, orang lu suruh pai. Iya, nih dia. Smackdown aja itu dia. Berdua, ngapain dong dia berdua? Lah itu dia. Berantem mulu. Dua.